RVA Zomi tongluan a ngai Khristu sunga kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i zak i ngaih lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 25, a neu 1 pan 13 sung pan hi a, tua lai Topa Jesu in a gentehna khat genin, vantung gam in mopa a dawn dinga a kuankhia nungak moliate 10 tawh kibang hi, ci-in na na gen hi. Hih Topa Jesu thugentehna, Topa Jesu deihna bulpi in bang hiam cih leh, kiginkholhna a thupitna zia eite hong theisak hi. Tua mopa dawn dinga a kuankhia meivakte tawh a kuankhia moliate 10 lakah nga pen pilvang in ah, a dang ngate pen pilvang lo hi, na ci hi. A pilvangte na bang hiam cih leh meivak tawh thawlkhat sungah zong a meituite pua pah a, a pilvang lote pen meivak bek pua in meitui a val na pua kha lo hi. Tua teng tawh amau mopa dawn dingin a kithawi laitak un, a mopa hong pai ding hun zakai pian ahihna tawh a pilvang le a pilvang lote moliate a sawm un ah lusu in a om hi, ci hi. Zankim lai ciangin ah aw khat ging in ah, hih lai-ah mopa hong tung ta hi, va dawn un, a cih ciangin ah a pilvang molia nungak ngate in ah a meivakte mit ta ahih manin ah meivakte sungah meituite thunin mopa a dawn thei pah lian uh hi. Ahi hangin a pilvang lo, meitui a val a pua lo nungak molia ngate in ah pilvangte kiang, ko kiang zong hong hawm un, ci-in ah a gen tak ciangin ah a pilvang nungak ngate in ah, no a tawh ko a ding pen kicing lo ahih manin ah, note a sai uah pai unla va lei lecin hoih zaw inteh, ci-in a pilvang lo molia nungak ngate mopa hong tun tak ciangin ah na dawn thei loin meitui lei dingin ah a na kuankhia lam i mu hi. Tua khit a sawt loin amaute nga zong tung pai in ah hih kitenna reception a kici mopawi ekhanna hong tun tak ciangin ah kong kiu in, Topa, Topa, kote zong hong hon in, ci-in ah a nget tak ciangin ah mopa in ah, a man takpi ken kong gen in ah note kong thei kei hi, na ci hi. Hih Topa Jesu thugentehna ah dena i gensa mah bangin ah kiginkholh ding pen thupi mahmah hi. Molia ngate a pilvang lote in ah meivak a puak hangin ah meitui a val pua lo ahih manin ah tua meitui a meivakte a bei tak ciangin ah a meite a mit hi pah in om hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a tawpna bang gen hiam cih leh, mihing Tapa zong hong pai ding hun le a nite thei lo na hih manun a kiginkholhsa in om un, ci-in ah thupna na nei hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna zong pen tua mah bangin a pilvang nungak ngate mah bangin eimah nisim nuntakna sungah khuai mei bek hi loin, meivak bek hi loin meitui a val zong i neih ding i sam hi. Hih meitui in ah gupkhiatna a cihna hi lo zaw in ah ei le ei i kiginkholh ding, bang hun ciangin ah i Topa hong pai kik ding, bang hun ciangin i Topa en dawn tuah ding kithei lo ahih manin ah i khuai i meivakte mit loh nangin ah i hanciam ding, i kiginkholh ding pen a thupitna tuni Lai Siangtho tungtawnin ah Topa in ah eite hong theisak hi. Tua manin ah ei Khristian nuntakna sungah zong hih a pilvang nungak molia ngate in ah Topa hong tun tak ciangin ah thakhat thu in dawn thei pah in om mah bangin ei Khristian nuntakna sungah Topa Jesu in ah hih a pilvang nungak ngate mah bangin ah eite kiginkholh den ding, bang hun bang hun ahi zongin, bang ni bang ni ahi zongin, bang nai bang nai hun ahi zongin eite in ah a kiginsa in ah i omkholh ding pen a thupitna hong lak hi. Topa Jesu i nungzui mi khempeuh lakah hih bangin ah a kigingkholhsate bek vantung gam nuam tung ding a, kigingkholh lote vantung gam tung lo ding hi. Nungak 10, molia 10te lakah nga in ah Topa tawh mopawi sim lut thei in, a dang nga pilvang lote mopawi lut kha lo cihna pen vantung gam tung lo ding. cihna na hi tuan lo hi. Topa Jesu thugente na genna eite hong theisak nopna, a nungzuite, ei Khristian thuzuite zong tu hun ah eite in ah hih bangin ah pilvang leng tua bang lutkhuan nei, pilvang kei leng tua bang lutkhuan om lo cihte thei-in mimal khat ciat, mimal khat ciat in ah nuntakna sungah a kigingkhol dingin ah hong deihsakna tawh thu genna hi zaw hi. Ama van gam nuam a tung ding nga, yakai nung in gen ni ci leng pen 50 bek tung ding a, a dang yakai nung 50te tung lo ding cihna hi lo zaw in ah, eite in ah eima Khristian nuntakna sungah Topa Jesu i kithuahnate, Topa Jesu i dawntuahnate, Topa Jesu nuntakna sungah Khristian nuntakna i nuntaknate ah a kigingkholsa in i om ding pen thupi hi. Meivak cih pen nuntakna hi a, tua nuntakna a picingsak thei, man a neisak thei eite in ah meituite zong i neih ding. Tua meituite pen ei Khristian nuntakna picing mahmah hi a, meivak nei napi in ah meitui nei kei leng khuavak a kipiak theih loh mah bangin ei Khristian ci napi in ah i Khristian nuntakna sungah Topa Jesu i thu le late tawh i nuntak kei leh pen a khiatna om lo ding hi. Tua ahih manin meivak le meitui omkhawm ding a kisam mah bangin ah Khristian hi leh Khristian mimal khat ciat in Topa Jesu i thu le la tawh i nuntak ding pen a thupi penpen. Tua in vantung gam nuam a kici mopawi simna sungah lutkhuan i ngah thei pan ding ahi hi. Tua manin tuni i Lai Siangtho tungtawn in ah ei thuzui mimal khat ciat i nuntakna sungah a kigingkholsa in om den, Pasian thu le la lamah a kigingkholsa in om den, phatna hoihna lamah Pasian dikna hoihnate teti a pang ding ahi zongin ah, gamtatna tawh a lakkhia ding ahi zongin ah, a kigingsa in om den mimal khat ciat i suah zawh den nangin ah, Pa Pasian in ei mimal khat ciat thupha hong pia hen la, i nuntakna sungah khat le khat thungetna sungah kiphawk ciatin i Khristian nuntaknate a picing takin, a manpha takin ah nungta ciat ni ci-in hih zah tawh a kihanthawn nuam hi hang. Ka lungdam hi.